Hello viewers around the world. We are now going under this island, and you see there are very big waves, and I'm just riding on a kayak. Var engin ís á vatninu í vetur? Jo, það var ís. Ég var að lapa hérna einhver staðar hérna. En þú Jón voru að lapa hérna megin. Það er svo gaman að skoða hvernig ísinn breysir berginu Já, á hverjum vetri. já, ok. Já, þú í Stapavik. Það kom svona í skjól svolítið, Já, við förum inn í hana. já. Er hægt að komast alveg hérna? Það fara inn í hana víða. Já. This island looks like this, and you know there's a hole where it is possible to sail under this island. We are now sailing under the island. Jesus. Hann svolítið vildi Já. hérna sér. Svona svolítið sér. Ja. We are now under the whole of the island. Ja, vi er að fara hana. Nei, hérna. There is another hole there. Where we used to sail under this way here, and you know kayak is lower, so it's possible to come this way here. Yeah. Jón vissi alveg af þessu ævintýri. Yeah. Við getum nú svo sem This one is a little one. hérna smá stund. Less waves here. Plus a little bit shelter her there. I mean here. It looks like this here, this island. Hérna hellir. Here, já. Já. Hvar? Þetta? Ég held við komumst í gegnum. Hérna? Já. This one here, a cave in which is possible to
go up in this island. Þetta farið á bátnum. Já, að þetta hérna? Þetta hefur ekki breyst með Er það? og því fyrir rödd. Okay. Oh, you see, we're entering this place here. Þetta beigjum að hérna. Já, mér finnst það. Þetta svo þrönd. Já. En getur þú gert það? Er þú vanur að gera svona hérna? You see this one here? Þetta bara voða hægt og alveg. Já. My first time entering this part of the island. This is a cave in which is trying to go to the right, and you see the other side. So, Þetta bara út til hægri líka. já. En þú ert að fara hérna? Þetta er hérna að koma á stoppu. Þetta er til út. Á vinstri, ok. You see? Okay. I'm doing an adventure today. Þetta í rúna heitir. Já, já. Þetta er svo þrönd. Já, ég sé það. Þetta er eiginlega ekki hægt að fara upp í botnum á garðinu. Nei, það er ekki hægt. Ekki hérna. Hann fer bara hinum megin. Þetta er að taka einhverja myndir svona hérna. Já, hér. Þannig að taka myndir þessu gati hérna. Ertu að fara hérna eða að fara hinum megin? Og ég fara út það gati. Nei. Það er steið þarna, er það allt í lagi? The place is very enchanted. Og þetta er rólega bara. Já. Já. Nei, það er ekki hægt. We're going in this hole here in which we used to sail here with the other boat in which we go in fishing. Já. Sobrang maalon. Trying to go out now. We're going home. Thank you for watching my video. Don't forget to subscribe and hit the like button. Goodbye and God bless.